Per farlo così farlo, solo per farlo Parco di... ah! Che è successo? Era convinto di essere saltato troppo presto Per farlo! Non ti dare! No! Find me! What are you doing? It's fine guys, it works though No worries 1% Non ti dare! Come in the power of the storm! I've waited years for this day to come No one can stop what I said in motion Ah! Ah! Mines everywhere! You can fly! a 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 oh a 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